Halo para pencinta otomotif, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat tutorial servis ECU mobil Suzuki Baleno. Ini ECU-nya. Sekarang kita coba buka. Buka bagian belakangnya. Hidup. Sekalian kita buka saja nih. Kosong ya, dia punya resistornya sama dia punya driver IC MOSFET. Sekarang coba kita ganti. Dia punya resistor ini 1 ohm. Ambil resistornya, kita ganti resistornya. Sekarang kita pasang satu persatu.
sekarang kita ganti IC. Kita ganti IC-nya, ini yang baru, yang lama.
isi sudah diganti. Ini kita potong aja. Kita bersihkan bekas timahnya. Guys, ini udah kita ganti, dia punya resistor, dan ini juga kita ganti, dia punya resistor 1 ohm. Sudah kita ganti, nih bagian terbakar sudah kita ganti semua. Nah, ini proses penggantian komponennya sudah selesai, tinggal kita coba. Nah, lebih baiknya ini dia punya elko guys, sebaiknya kita ganti juga guys. Nah, untuk tutorial kali ini saya cukupkan sekian. Jangan lupa subscribe, like, dan saksikan video-video saya yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.